You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength and shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than anything. Muchas gracias. Vamos a darle un aplauso de nuevo. El pastor, la semana pasada cuando nos anunció la palabra, nos dijo que solamente habló acerca de la muerte de Jesús durante los 60 años. Dentro de esa muerte de Jesús, tantas cosas han acabado, el pecado, el sufrimiento, la preocupación, todo ha acabado. Con el corazón de agradecimiento, si anunciamos a los que están al lado, muchos recibirán la salvación. A donde el pastor vaya, fuertemente anunciando el Evangelio, muchos recibirán la salvación y estamos agradecidos en esta mañana, oyendo la palabra de Dios. Ahora sabemos que solamente se erigirá únicamente la palabra de Dios en nosotros. Pastor vendrá para anunciarnos la palabra. ¿Cómo están, hermanos? Qué bueno, limpio. Sinchik achapuni chaytaki kasay. Pachi kuna palabrata qhawarisunchik Bibliapi. Hebreos chunka hukniyuq t'aqaypi. Perdón. Hebreos chunka hukniyuq uqchillayninmanta hukninmanta ñawirisun. Creespaqa yachanchej imapichus suyakusanchej chayta hap'inanchejtapuni. Creespaqa yachallanchejtaj imatachus mana rikuyta atisunchejchu. Chaypi chiqapuni kasqanta. Ñawpa tatasninchejpis creesqankurayku allinpaq qhawasqa karqanku Diospaq ñawpaqinpi. Creesqankurayku yachanchej tukuy kay ch'ika ruwasqa kasqanta Diospaq parlasqallawan ajina rikukuq imasqa mana rikukuq imasmanta ruwasqa karqa. Creesqankurayku Abelpis aswan allin haywananmanta Diosman haywarqa. Kaymanta nisqaqa Diosqa Abelpaq haywasqanta allinpaq qhawaspa yachayta qurqa Abel chiqan runa kasqanta, paytaq wañusqaña kaspapis chay creesqanniqta parlasallarpuni. Creesqankurayku Enoc mana wañupuspa hanaq pachaman apasqa karqa. Ama wañunanpaq mana payta tarerqankuchu Dios payta apakapusqanrayku. Manaraj apasqa kasajtin yachakorqaña Dios payta allinpaj qhawasqanta. Mana creespaqa mana atinchejchu Diospaj ñawpaqenpi allinpaj qhawasqa kayta. Imaraykuchus Diosman qayllaykorqa creenan tiyan Diospaj kasqantapuni creenallantaj tiyan. Pikunachus Diosta tukuy sonqo mask'anku chaykunaman sumaj t'inkata qonanta. Diosqa Noeman willarqa mana payqa rikusqan imasmanta. Creesqankuraykutaj manchachikuspa arcata ruwarqa familian salvasqa kanankupaj. Chay creesqannejtataj Noeqa kay pacha runasta juchacharqa. Jinallataj creesqankurayku cheqan runapaj qhawasqa kayta kay herenciata jina jap'erqa. Creesqanrayku Abrahampis wajyasqa kaspa Diospaj kasorqa. Herenciapaj jap'inan jallp'aman lluqsirqa mana yachaspalla maymanchus risqanta creesqankurayku. Diospaj qosan nisan jallp'atapis tiyakorqa runallapaj jallp'anpi forastero jinalla payqa toldosllapi tiyakorqa. Isaacpis Jacobpis ajinallatataj tiyakorqanku. Abrahamwan khuska chay herenciayoj kasaspapis. Jinaqa Abraham suyasharqa jaqay sumaj cimientosninta llajtata mayqentachus Dios wakicherqa sayarichejtaj chayta. Sarapis mana wijsallikuyta atej karqa chanta payañataj karqa. Chaywanpis creesqankurayku jallp'ata jap'erqa wawayoj kananpaj imaraykuchus payqa creerqa Dios imatachus qonanta nerqa chayta junt'ananta. Ajinaqa Abrahampaj cuerpo wañusqa jina kasajtinpis miraynin may chhika rikhurerqa cielopi ch'askas chhika mana qocha kantupi t'iyu chhikallataj mana yupay atina. Tiyan uj tiempo feynin kan mana kanchu chaypiqa uj jinayashan. Imataj fey kashan? Sinchi runas t'ukurisanku mana atikojta chay feytaqa. Pero chay feyqa mana atikuj jinachu kasan, atikullan. Ñuqanchis ashkha kutita chay supaypaj guianta jap'ikorqanchis. Qankuna ukhupi uj t'ukuy lluqsimun chaypis kay t'ukuyqa supaypata kashan. Y ujinata kashan Señormanta t'ukuy jamojqa. A ver, uj piensarin imataj pasawan nispa. A veces ninpis ima ninchej chaypis phiñarikunku chayta parlaspa mana phiñakunanpaj jinachu. Imaraykutaj phiñakusanri? Chantapis jina kashan. Ñuqanchis jinata ruwasanchis kanpis. Imaraykutaj jina phiñakunchis? Chayqatapuni ñuqanchis ukhupi waranqa t'ukuykunaspi ima t'ukuytataj creenanchis tiyan? Chayrayku kay fe kay pachapi fey ruwakusan qallariyninmantapacha. Chay t'ukuy ñuqanchisman gustawanchis chayqa chay pachapi tiyan sinchi palabras runaman gustasqan. Chantapis tiyan Tata Diosman gustasqan. Ñuqa parlashani niraj Tata Diosta riqsispa. Ñuqanchis munayninchisman hina kay pacha ruwasqa kashan, kawsayninchis hinallataq ruwasqa kashan. Y askha runa hinata tiyarisanku kay pachapi ujina t'ukuyniyuq Tata Diospaq ñawpaqinpi. Chay feqa kashan creenalla. Pero kay fe Bibliapi parlashan chayqa mana Tata Diospi creenallata chayta parlashan. Chayrayku chay fewan Tata Diosman thaskirinchis chayqa runasqa chay feyniyuq kashan chayqa paykunaqa mana qhawayta atinkuchu kaytachus haqaytachus chantapis chaypi libre ch'aqwapi ch'ampapi kashanku. Kunan kutipi ñuqa Israelman rirqani palabrata predicaj sinchi kusisqa kasarqani. Imaraykutaqri? Chay Biblia judiospata kikin Biblia karqa. Ñuqaypata coreanopi kashan, paykunaqtataq hebreopi kashan. Chaylla hina kashan. Chantapis ñuqa paykunaman predicarqani chay paykunaqa hap'iq kanku yaykurqa paykunaman. Qhawariy Bibliapi mana hinatachu nisan paykunaman nirqani. Qhawariychis uj parlarin hinataqa may chhikatapis parlarinman hinata. Mayqinta kashan chay ch'ampaqa? Chay huch'uy t'ukuy kapuwanchis chay kashan chay ch'ampaqa. Chay t'ukuy Tata Dios quwanchayqa uj hinataq kashan. Runasqa Diospi creekuqkunaqa uj razonlla tiyan chay fe wiñarinanpaq mana t'ukuyninman hinachu. Kay feqa pantasqa kashan mana allinchu. Ñuqa runata qhawarispa opa hina paykuna supaywan ch'awkiyasqas kanku. Chaymantapis fracasanku, t'unakusanku. Ñuqa chaqatapuni sut'itapuni chayta qhawariy atini. Pero runasqa mana hinachu kanku. Paykunaqa a veces urmanku pruebaman, pastorespis urmallankutaq. Paykunaqa misionpi imaynatachu yachachinchis hinata hap'iqankuman karqa chayqa. Pero paykunaqa munayninkuman hina allinta ruwasqankuta qhawasanku. Chantapis hatunmanta lluqsiqkuna hina qhawarikusanku. Pastor mana sino allintachu yachachisawanchis pantasqa sino kasan nispa paykuna t'ukurisanku. Imataq sunqunkumanta paykunaqta lluqsin? Ñuqa razonniyuq kani, chayqa pantasqa kashan, chay pastorqa mana allintachu yachachisan nispa nisanku. Chaymanta paykuna pisimanta pisi uj t'ukuyniyuq tukusanku. Chay pastor ukhuspi, pastorkunapi paykunaqa sinchi kallparikusanku evangeliota predicarisanku, chantapis creekushanku sapa p'unchay imaynachus kasqanta. Chanta jasa kashan. Pero uj tiempo pasarisqanmanta sunqun ukhupi ñuqa allin kani kaypiqa nispa chay t'ukuy paykunaman yaykun. Chantapis mana paykuna guiaq palabranta uyariy atinkuchu. Wawqi runa masikuna p'unchaypi ashkha runas iglesiamanta karunchakunku. Pero nisqankuman hina ruwankuman chay allintachá riman, pero mana hinachu kashan. Chayrayku ñuqanchis yachanchis mana ujllapis kanchu allin risqanchis. Imaraykutaq paykuna hinata fracasasanku? Paykunaqa ma creey atinkuchu. Chayrayku qankunapis uj líder hamuqtin mana tukuychu kay palabrata uyarispapis ma creenkuchu. Uyarispa paykuna t'ukurinku, ma entiendenichu allinta nisanku. Wakintaq nisanku, ari razonniyuq kanku. Ñuqa aychaman k'asqasqa kani kay ladoman ripusaq nispa. Ñuqa sinchi munani aychaypaq munayninta. Ashkha t'ukuy yaykun. Chay t'ukuy paykunataqa liwiykachachisan. Chay huch'uy t'ukuyqa qhawarichiwanchis allinpis riwasuman hina, pero mana chayqa allintachu risawanchis, chayqa phirinaman apasawanchis. Pero askha runas chay pensamientopi confiarikushanku. Paykuna t'ukurisanku. Ah, iglesia pantasqa kashan, mana ñuqa tukuyniminachu runa hinata nispa qhawarisan. Y paykuna niqta imaynata chayta sutichasunman? Ah, mana feynin kanchu, entiendenkichischu? Mana qankuna pantasqaykichisraykuchu, mana razonniy, mana razonnin kanchu. Chayrayku ñuqanchis chay kay fe kawsayqa qhasa kashan. Tukuyninchisman hina allinpis riwasuman hina qhawarinchis, hinata ñuqanchis t'ukurisanchis. Pero Tata Diosta qhatiy munanchis chayqa, chaypi libre ch'aqwachamun. Ah, chaypiqa t'aqakunanchis tiyan ñuqanchismanta. Chayta entiendey atinkichischu? Mayqinpis kachun t'ukuyqa lluqsimuq. Uj t'akakun chaypi palabratapis creekun chayqa. Sonqonchis ukhupiqa ñuqanchisman t'ukurisqanchisman hina kashan. Bibliapi nisqan manapis junt'akunmanchu. Chayrayku ñuqanchis kashanchis, ñuqanchis hinallata tiyakushanchis. Bibliapi ima nishantaqri? Crespa yachananchej imapichus suyakusanchej chayta hap'inanchejtapuni creesqa yachallanchejtaj imatachus mana rikuyta atinchejchu chaypis cheqanpuni kasqanta. Wakinqa ganakuy munasanku, carrota rantikuy munasanku, allin tiyay munasanku, paykuna suyakusanku. Pero imatataq Bibliapi nishan? Feqa kashan suyakusqanchis, mana qhawasqanchista suyashanchis hap'inanchikpaq. Qankuna qhawarinkichu hayk'aqllapis ajina sumaq allinninta? Mana ñuqa yachanichu imapichus gozakusanku suyaqkunaqa. Pero nisawanchis chayta creesllapa chayqa ruwakunqa nispa. Ñuqa pantasqachu kani? Razonniy kanchu? Ashkha kutita suyasankichis chiqapunichari? Imaraykutaq ma chay hamunchu? Nichu feyniykichis kan? Ñuqa uj tiempota libre ñak'arirqani wisa nanaywan. Sinchi unqusqa kasharqani wisaymanta. Chayta kunan t'ukurini chayqa qallariyninpi Alemaniaman campañaman rirqani. Mana uquykuy allinta atirqanichu. Chantapis pastor Jumoliman nirqani, payta sinchita llakirichirqani. Ah, pastor qanqa qhaquriwankimanchu wasayta? Mana ñuqa allin pasachiy atinichu mikhunataqa nispa. Pastor Lee, qhaquriwankimanchu pansayta nispa. Ñuqa hina kasharqani. Chantapis Alemaniaman rini chay pachaqa mana allinchu kasharqani. Pero ñuqaqa hinata kawsakusaspa Bibliata ñawirirqani. San Marcospi 11 24 chillayninpi. Chayrayku ñuqa niykichej Diosmanta imatapis mañakuspaqa hap'inaykichejta creeychej, Hap'inkichejtaj. Chayrayku ñuqa niykichej Diosmanta imatapis mañakuspaqa hap'inaykichejta creeychej, hap'inkichejtaj. Kay palabraqa mana kay pachapi ni uj lugarpi kanchu, kay Bibliallapi kashan. Imatataq niyta munawanchis? Wisay nanawan ñuqa orarqani thaniyakunaypaq, pero kaypi nishawan ñuqa creekusaq chayqa ñuqa hampisqa kasaq wiksaymanta. Hina kasan, qhasa kashan. Ñuqa imaraykutaq kayta ma yacharqanichu? Chayrayku sunquypi ñuqa t'ukurirqani. Ñuqata wiksay sinchitapuni nanawarqa. Chay p'unchaypi sunquy ukhupi t'ukurirqani. Ah, ñuqa creesaq hap'isqaytaña. Chanta ñuqa qallarirqani orayta. Kaypi mañakunki chayqa hap'inkitaq nispa nisawan. Wisay sinchi nanariwarqa. Ah, ñuqa mañarikurqani, Señor, kinsa killapi ñuqaqa chay pachapi 70 kilosta pesarisarqani. Kinsa killapi 10 kilosta chinkachirqani. Chaymantapis 60 kiloswan kasarqani. Pantaloniypis luqha kasarqa, p'achaypis anchuyapurqa. Chayta t'ukurispa ñuqaqa chaypi karqa uj doctor Cherion uj hospitalpi. Pay niwarqa, pastor, ah, cuidakunayki tiyan, pastor. Wiksaykiqa sillp'a papel hina kasan, chulluykunman chaypis, yakupi chulluykunman chayqa, chayqa t'uqyanman nispa. Chay husk'ukunqa chayqa 24 horapi wañuwaqchá nispa. Payqa hampiq warqa chanta ñuqa chayta tomarqani. Sinchi allinpuni chay hampi karqa. Chantapis samarirqani, wiksaypis allinyachasarqa. Imaynata kay hampi sinchi allin kashan? Allinpuni karqa chay hampiqa. Uj semana junt'ata ñuqa chayta uhyarqani. Ñuqa tomarqani, hinalla kaspa hinarqani. Uhyarqanipis, manapis tomaymanchu hina kasharqa. Chay wiksanaywan ñuqa thaniyakuyta munarqani kay wiksaymantaqa. Pero nisawan Diosqa creespa yachanchej imapichus suyakusqanchej chayta hap'inkichejpuni creespaqa nispa nishan. Runa masis mana creenapaq hinachari. Imapaq chayta t'ukurusun pastor kasaspa? Creenallan tiyan, chayqapuni chari. Chay p'unchaypi ñuqa t'ukurirqani, watqmanta t'ukurillarqanitaq chiqatapuni. Ñuqa kay Bibliapi creekuni. Chiqatapuni wisay nanasawarqa, ñuqa mañakurqani hampi nawanpaq, pero kaypi nishawan hampi nawanta. Kay palabraqa junt'akushanpuni kay palabraqa. Tukuychu kay palabrata creenkuman chayqa, tukuy hospitales punkusninkuta wisq'ankuman. Arichari? Chay p'unchaypi ñuqa kay palabrapi creesaq nirqani. Ah, Señor, kay palabrapi creesaq. Chay paqarinninpi ñuqa chhikata ñawirirqani kay palabrataqa. Kay palabra niqta ñuqa creerqani ña hampisqayta. Mayqinta kashan chay ch'ipa? Kimchi. Ah, haya mikhuykuna, kachiyuq mikhuykunata mana sino mikhunaychu karqa. Chantapis ñuqa kimchitaqa, imaraykutaq kimchita mana mikhuyata imanchu? Arroz caldito mikhusllapa indigestión quwan, kimchiwan astawan chakaman. Nanasawan kanpis, mana ñuqa mikhuyatinichu porque wisay nanasawan. Thanikuyman karqa chayqa ñuqa mikhunay karqa chay kimchitaqa. Chay denchantapis mikhunay karqa imaraykutaq mana mikhunichu? Ah, mana ñuqa hampisqaraqchu kani. Pero ñuqa creesaq chayqa hampisqaña kasqayta entonces mikhuy atini kimchitaqa. Chanta ñuqa t'ukurirqani. Imataq kanman ñuqa kimchita wisay simiyman churaykus chayqa? Ah, wisa t'uqyanmancha, wañuymancha nispaqa. Pero imatataq Bibliapi nisawan? Yachallankichejtaq imatachus mana rikuyta atinkichejchu chaypis chiqanpuni kasqanta. Wawqi masi ñuqa pastor kani. Uj ñawirin Bibliata chayqa. Mana creey atinkichu chayqa, chayqa uj ch'ampa kashan. Mana uj Bibliata creen chayqa mana pastorchu, chayqa uj ch'awki kashan. Ñuqa mayqata chay ch'ampa kashan? Chay p'unchaypi askha kutita ashkhata t'ukurirqani sut'iyayninpi tukukuyninpi ñuqa nirqani ah ñuqa hampisqaña kani sinchi pachista quni nispa nirqani. Q'ayantin hamurqa huk visita. Ashkha runas hamurqanku y warmiypis mesata churasqa. Mikhuy churarqa uchikitaman chika uchika calditotapis arrozman churasqa. Ñuqa tukuy mikhuyta waq latuman churarqani. Ñuqa makiyaysatawan huk tasa arrozta uqharirqani, mikhurqani arrozta, kinchi mikhurqani, t'incha calduta mikhurqani. Warmiy pasaspa qhawariwarqa mancharikurqa. Niwarqa, ah, qan imata piensarisanki? Ama llakikuychu ñuqa hampisqaña kashani wiksaymataqa. Ha, qhawariytawan ripurqa. Watiqmanta ñuqa mikhullarqanitaq. Dencha mikhuni, kimchi mikhuni. Chayqa mana huk aventurachu kasqa. Kayqa fe kashan. Mana creespa ruwan chayqa aventura hina kasqa, pero ñuqa fepi creekuspa ñuqa mikhurqani, ñuqa usqhay mikhuni. Chantapis q'ala mikhurqani, wakinniraq khuskallantapis mikhusarqankuchu. Chaymanta wisay nanariwan mawantakuy atirqanichu. Chanta ñuqa lluqsirqani, disculpawaychis, ñuqa bañoman rirqani chaypi q'ichalerawan kasarqani. Ay wisay nanawan, ay wisay nanawan, sinchi nanarisawarqa. Wisay nanasawarqa. Imanintaq Bibliapi? Ah, creespaqa hunt'akunqa, pero ñuqa qhawasani wisay nanawasqanta, pero mana hampisqachu kasani. Imatataq ñuqa ruwanay tiyan? Ah, ñuqa fewan rinay tiyan kaypi imaynachus nishan chay hampisqaña kanki, mana nasunanchu tiyan nispa. Nanasunki chayqa mana hampisqachu kasanki nispa. Ñuqa chay ratupi Jesucristo Jairoq wasinman rirqa. Jairoq wawan wañusqaña kasarqa. Jesús imanintaq mana wañusqachu payqa puñushallan nispa. Ari Jairoq wawanqa Jesuspaq ñawinpaq kawsasqa kashan, pero wakinkuna wañusqata qhawasanku. Pero Señor niwan hampisqaña kanki, entonces hampisqaña kani, pero qhawayniypaqqa nanasawan, pero Señor nisawan thanisqaña kanki, entonces hampisqaña kani. Chaymantaqa chay almuerzopi hunt'a tasata arrozta mikhurqani chantari. Manaña q'ichaleray karqachu, tardinniqtataq, tardinniqta imataq karqari? Ñuqaman mana hawapi mikhuy gustawanchu. Usunataq niwarqa haku mikhumunachis hawapi nispa. Ñuqa payman nirqani, allinchu kanman ñuqa restaurante akllanay? Kanchu allin kaq? Ari nirqani. Hamuy iglesiaman nispa ñuqa nirqani payta. Mayman risun nispa. Kinsa piso urapi uraman risun nispa nirqa. Pastor nispa payqa niwarqa. Mana waq niqpi allin kaq kay comedorninchikmanta kanchu nispa ñuqa nirqani. Kunan p'unchayqa mana pay haku mikhuna niwanñachu. Ashka tiempotana ñuqa hawapi mikhunichu. Ñuqaman comedor iglesiamanta chaypi manchay gustawan mikhuy. Chaypi mana atispaqa chaypi recién hawapi mikhuyku. Chay buffet hotel Hayan tomasarqani. Ñuqa chaypi risaqtiy ñuqa nirqani wisay sinchi nanawan. Ñuqa chikan caldito mikhurinay tiyan arroz caldituta. Mana hampisqaña kani. Chay p'unchaypi sinchitapuni mikhurqani. Askhatapuni mikhurqani, allin kaq mikhuyta mikhurqani chay p'unchaypiqa. Chay ch'isintaq wisay hunt'a kasarqa. Mañuqa carrota manejay atinichu, pero chantapis chayarqani. Manaña q'achaliray karqachu. Q'ayantintaq hatarikurqani. Wisayqa thaniyarqa. 24 horaspi. Ñuqa askha kutita qhawarini kaytaqa. Imatataq nishan Bibliapi? Creespaqa yachanchik imapichus suyakusqanchik chayta hap'inanchiktapuni. Kaypi nishan hamunqa. Ñuqanchis kay Bibliapi kashan palabra chayman hina thaskiyta munanchis. Pero supay hamun tukuyta ñuqanchisman churawanchis. Si kay palabraman hina ruwasun chayqa ari ruwakunqa. Mana ñuqaypata fayni kanchu, cuerpoypis llawchu, mana sinu atikunqachu, chayta t'ukurisarqani. Kunanqa mana thaskiy atinchu, kunaqa mana thaskiy atinchu Diospaq palabranpi kikillanta kashan kay fe kawsayta apay. Hamuspa Jesucristo crucificakurqa, payqa llimphuchawanchis tukuy pecadonchista, pero ñuqanchis Jesucristo llawarninrayku mayllasqa kanchis, chaymanta llimphus kanchis, manaña pecadonchis kanchu. Pero ashkha runas kunan Jesús wañun kanpis ch'aqatasqa pecadonchisrayku, pero paykuna nishallankupuni pecaduyuq kasqankuta. Kuraqmanta chay sumaq risqa pastoresmanta hina predicarisanku. Paykunaqa nisanku pecadores kasqankuta hina paykuna yachachisanku. Pero kay Bibliapiqa mana hayk'apis hinatachu nisan. Payqa ch'aqatasqa karqa ñuqanchisrayku. Chantapis hampisqa kanchis payrayku. Chay nanayninpis hampinawanchispaq karqa. Ñuqanchisqa ovejas hina t'akakurqanchis, sapa ujpis ñanninta rirqa. Pero Jehová tukuy pecadonchista payman q'ipirichirqa. Runa masis, kay palabraqa, kay palabra ñawpa testamentopi kashan. Kayqa kashan Jeremías 31 t'aqayninpi, 31 chillayninpi. 31 chillayninta ñawirisunchu chikanta. Tata Diosqa nillantaq uj p'unchay hamunqa, chay p'unchaypitaq Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaq. Kaypiqa israelitas Babiloniaman cautivos apasqa karqanku, chaymanta kaypi parlarishawanchis. Israelitas cautivos apasqa karqanku, Dios sinchik llakirikurqa. Y Dios imatataq nishawanchis Jeremías 31 chillayninpi. 23 chijllayninpi hinata nishan Tata Diosqa Israelpaj Diosnin tukuy atiyniyuq Tata Dios kayta nin Judaman runasta kutichimuqtiy ujtawan paykunapaj jallp'ankupi llaqtankupipis rikurispa nerqanku Tata Dios bendecichun paypaj t'akasqa kay santo orqota maypichus justicia tiyakun chayta nispa. Judá Judá suyuq llaqtanpipis runaswan khuska tiyakuqkuna tukuy llank'aqkuna ovejasta michiqkunapis. Chay sayk'usqata mana kallpayuqkunatapis ñuqa mikhuchisaj ujyachisataq atipachinaykama nispa nirqa Tata Diosqa. Paykuna cautivos apasqa karqanku, Jeremías cautivo apasqa karqa, chayta kaypi nishawanchis. Cautivos karqanku, esclavos karqanku, sinchi phutiyta yasarqanku. Pero Tata Dios paykunata nirqa ñuqa uqharisaq Israeltaqa. Israel maldicionta hap'iku uj razón raykulla. Éxodopi nisyan qankuna uyariwankichikqa reinoyki sacerdotesmanta kanqa bendecisqa kankichis nispa. Pero israelitas ima nirqankutaq hinata ruwanqanku ninpis chayqa paykuna mana leytaqa kasushankuchu. Tukuy nisqanta Tata Diospata cautivos kanku, apasqa kanku. Tata Diosqa khuyarikurqa Israelmanta paykunata bendecinanpaqqa pay nirqa Israelman qankuna junt'ankichis tukuy kayta chayqa bendecisqa kankichis sinoqa maldecisqa kankichis payqa hinata nirqa. Chay promesanrayku Tata Diosqa maldecillata atirqa. Israelta hatarichiman karqa chayqa imatataq ruwaman karqa? Ah, payqa tarinan karqa uj mosoq pactuta. Qankuna ninkichis q'ala junt'ankichis nispa bendecisqa kankichis. Hinata ruwankichis chayqa chayta nishan leypi kunanqa maldecisqa t'unasqa kananku kashan. Chayrayku Jeremías 11 Tata Diosqa khuyaqakun israelitasmanta. Kaypi ima nisantaq? 31 t'aqayninpi ima nisantaq ñawirisunchis. Chunka pusaqniyuqpi nishan Efraín ayllumanta kaqkunata waqasqa willakuqta uyarini. Ñuqa mana amansaqa torillo hina karqani. Hinapis kay kasuyta yachachiwarqanki. Qanman kutirichiway ñuqataq qanman kutirikamusqayki imaraykuchus qanmi Señorni Tata Dios kanki. Ñuqa qanmanta karunchakusqaymantawan huchayta saqispa watiqmanta qanman kutirikamuni. Pechoyta takakuni p'inqasqataq k'umuykachasqani wayna kayniypi huchallikusqayrayku. Kaypi allin kaq kashan ñawirisunchis 20 chiqllayninta chay Efrainqa. Efrainqa ñuqapaq munasqa wawa hina karqa. Aswan munasqa chay churi hina payta kutin kutintaq k'amini. Chaypis manapuni paymantaqa qunqapunichu. Sunquy wawayaqtin mayta paymanta khuyakuni nispa Tata Diosqa nin. Israelitasqa Kunan israelitasqa mana junt'ayatirqankuchu chay nisqankuta. Paykunaqa qhisacharqanku chay kamachinasta chantapis maldecisqa kananku karqa, chantapis cautivos apasqa karqanku. Si ujman chay khuyayta quyta munankuman karqa chayqa, kunan kay nisqanrayku chay chunka kamachinasta qurqa Tata Dios paykuna junt'asaqku nirqanku. Mana junt'ayatispaqa paykuna castigasqa kananku karqa. Chayrayku Tata Diosqa chay graciata khuyakuyta quyta munarqa paykunaman. Imata ruwanan karqa? Pay aqllanan karqa mosoq promesata chay uj parte. Junt'asaqku tukuy nisqaykita. Entonces ñuqa bendecisqayki nispa nirqa. Kunan mana kasunkichu chayqa chay leyta chay nisqanman hina maldecisqa kananku tiyan. Pero Tata Dios israelitasmanta khuyarikuspa chiqatapuni tifrarinan karqa chay promesantaqa. Hinamanta ñuqanchis ñawirinchis Tata Dios chay nisqanmanta paykunaman consuelota qunanpaq kay 29 haqay p'unchaypiqa manaña nina qunqankuchu tatasqa mikhusqanku k'allku uvasta wawasninkuri kirusninkuta k'ipichinkunku nispa. Dios chayta tifrarispa kay palabrata tifrarispa 31 sumaq kaqta nirisan. Tata Diosqa nillantaq un p'unchay hamunqa chay p'unchaypitaq Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaq. Dios uj kaq pastor ruwasqan kashan chay chunka kamachinas chayta junt'anki chayqa bendecisqa kanki, si mana chayri maldecisqa kanki nishan. Israelitasqa nirqanku junt'asunku junt'asaqku q'alata nispa. Mana junt'anqanku chayqa maldecisqa kanqanku. Pero bendicionta munanku chayqa chay chunka kamachinata chay chunka kamachinawan paykunaqa maldecisqalla kashanku. Chay chunka kamachinamanta hawa waq ley tapamunan tiyan Israelman bendicionta chayachinanpaq. Imaraykutaqri? Chay chunka kamachinata junt'aspaqa bendecisqa kanqa, mana junt'ankichis chayqa maldecisqa kankichis. Chayrayku israelitasqa maldicionta hap'ikunanku tiyan, mana paykuna junt'ayatirqankuchu. Chantapis cautivo apasqa karqanku. Israel templopis larwarirqa tukuy ima ruphaykurqa. Chayrayku Diosqa tifranan karqa chay leyta. Chay leyta junt'anki chayqa bendecisqa kanki, mana chayri maldecisqa kanki nishan. Hinata qhawarishanchis Deuteronomiopi. Yaykuspa bendecisqa, lluqsiniyki bendecisqa, kanastaykipis bendecisqa, tukuy imapis bendición, bendición nisan. Ñawpaqtaqa nej kanchis sopa bendicionmanta nispa. Sumaq kaqpuni kashan. Uj ruwanqa hinata chayqa bendecisqa kanqa. Pero israelitasqa mana atirqankuchu, paykuna mana kasuyta atirqankuchu. Ujmanta uj kayqa uj promesa, pero mana junt'ayatispa paykuna maldecisqa kananku. Ashka runakunankama chay leyta junt'ay munasanku uj p'unchaypi. Uj versículo palabramanta ñuqaman yaykuwarqa. Jeremías 31 t'aqaypi 31 chillanimpi. Tata Diosqa nillantaq uj p'unchay hamunqa chay p'unchaypitaq Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaq. Uj kaq tratoqa kashan chay chunka kamachinas. Junt'anki chayqa bendecisqa kanki, mana chayri maldecisqa kanki. Mana ujllapis karqachu israelitasmanta junt'aq kay kamachinasta. Chaykunaqa maldisqa kananku tiyan, cautivos apasqa kashanku, t'unasqa kananku tiyan kay promesarayku. Runasqa khuchis kasanku. Chaymanta urqhumuy munanki chayqa, chay leytaqa tifrarinanchis tiyan. Imaynata tifranku? Suwan kanpis chayqa, llullakun kanpis chayqa, pecadota ruwan kanpis chayqa, paykuna suwas kanku, chayrayku maldecisqalla kananku tiyan. Pero chay ley gracia qunanpaq, pitaq ñuqanchikmanta mana, pitaq ñuqanchikmanta mallullakunchu, pitaq ñuqanchikmanta mana chiqninchu pitapis, manachu t'ukuy khuchi t'ukuyninpis kanqupata. Hinata ley nisawanchis maldisqa kananchispaq. Chayrayku Tata Dios mosoq pactota aqllan. Kunan p'unchaypi ashkha runas mana riqsinkuchu kay mosoq pactota. Matinchischu kunan kay leyta hunt'ayta ruwasanku kanpis chayqa matinkupunichu. Tata Dios sumaq riqsin runataqa, pipis maypis kachun, mana ujllapis kanchu kay leyta hunt'aqqa. Hinamanta leyniqta juzgasqa kanku chay mana paykuna hunt'ay atinkuchu, paykuna ruwasankumanpis hina tiyashanku, chantapis kallparikusanku, ashkha runa hunt'ay munasanku. Kunan ñuqanchis parlarisanchis kay feymanta. Uj kay feyta kapuman chayqa sumaqpuni karisan. Ñuqanchis kay fe creenapaq kapuwasuman chayqa, chay chunka kamachinasraykuqa tukuy maldisqa kananchis kashan. Pero kay Jeremías quizá chunka hukniypi qhawarichiwanchis, Tata Dios nillantaq uj p'unchay hamunqa, chay p'unchaypitaq Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaq. Chay mosoq tratoqa mana chay ñawpa tatasninkuwan ruwarqani hinachu kanqa. Mayk'achus Egiptomanta paykunata urqhumurqani makinkumanta hap'ispa chay pachaqa, imaraykuchus paykunapaq trato ruwasqayta mana hunt'arqankuchu, ñuqa qusanku hina karqani nispa nin Tata Diosqa. Mana ñuqa chay leyta ñuqanchik chay leyta hunt'ay atinchischu. Hunt'ayta munasuman chayqa maldicisqalla kasunchis. Chayrayku israelitas maldicionta hap'ikunku, tukuypis cautivos apasqa kanku, hinamanta Tata Diosqa khuyaqakurqa paykunamanta. Paykuna chay llaqtaqa ma chay leyta hunt'ay atirqachu. Chayrayku 32 imanishantajri. Chay mosoq tratoqa mana ñawpa tatasninkuwan ruwarqani hinachu kanqa. Mayk'achus Egiptomanta paykunata urqhumurqani makinkumanta hap'ispa. Egiptopi ujinataq karqa ley. Paykuna Egiptomanta urqhusqa karqanku chaypi ujinataq ley karqa. Pero chaypi ujina ley kanqa nisharqan nirqa. Paykunaqa ma ruwankuchu chay pactuytaqa t'aqanku. Kuna mosoq pactota ruwasan. Imata kashan chay mosoq pacto? Ujina kashan ñawpaq pactomantaqa. Chay ñawpaq pactoraykuqa tukuy maldicisqa kananku kashan. Kay 32 nishan, mana tatankuwan hina ruwarqani chay pactochu. Paykunaqa mana ruwarqankuchu chay pacto ruwasqayta. Kay pactowan tukuy israelitas maldicisqa kananku kashan. Paykunaqa mana hunt'ay atirqankuchu kay pactotaqa. 33 imanishantaq, haqay p'unchaykunapi Israelwan tratota ruwasaq, chay tratotataq kay hina kanqa, leyninta yuyayninkuman churasaq, sunqusninkupitaq qillqaykullasataq. Ñuqa Diosninku kasaq, paykunataq aylluy kanqanku nispa nin Tata Diosqa. Chaypi qhatimbuq allin kaq kashan. Manaña pipis runa masinta yachachinqañachu, Nitaq wawqitapis ninqachu Tata Diosta riqsiy nispa, imaraykuchus tukuy riqsiwanqanku sullk'amanta kurajninkukama ñuqa saqra ruwasqasninkuta pampachasaq, manañataq jayk'aqpis huchasninkumanta yuyarikusaqchu. Ñuqa Tata Diosmin chayta nini. Ñawpaqta chay ley ñawpaqta karqa chay junt'ankuman karqa chayqa bendecisqa kananku karqa, mana chayri maldecisqa. Chay iskay kaq pacto kashan. Chay pecado mana kasuyatiqa ñuqa tukuy chayta perdonasaq nisha. Mana ñuqanchikchu perdonanchis. Tata Dios nishan perdonananta. Perdonasaq saqra ruwasqasninkuta, mana ujtawan yuyarikusaqchu pecadonkumanta nisan Jehová. Kay palabranejta, kay promesanejta, tukuy pecadonchista Tata Dios perdonanawanchis tiyan. Nichus hinaman karqa, hina kanman chayqa, Tata Dios manacha allintachu ruwasama leyninta. Chayrayku Tata Dios perdonawanchis pecadonchista, ñuqa suwakuni, llullakuni, wañuchini kanpis. Chay tukuyta perdon pecadores kasqanchista sunqunchista mat'isawanchis. Jeremiaspi kay palabra kay palabrata Jeremiaspi ñawirinchis chayqa kay Bibliapi nishan perdonasaq tukuy saqra ruwasqasninkuta, mana ujtawanpis yuyakusaqchu pecadosninkumanta nisan Jehovaqa. Hinata nerqa Tata Diosqa kay promesata cumplinanpaq payqa churinta kachamurqa Jesucristota. Payqa cruzpi ch'aqatasqa wañurqa, hinapi pecadonchista wiñaypaq perdonarqa. Chay Diospa nisqaman hina pecadota perdonarqa. Pero sinchi llakiy kashan kunan p'unchaypi chay chhika runa mana riqsinkuchu kay palabrata. Tukuy nisanku pecadores kasqankuta. Ñuqa chaqatapuni sinchi agradecesqa kasani. Ñuqa kay palabrata huch'uy kasaspa riqsikuni. Ñuqa mana pecadorchu karqani. Ñuqa qallarirqani predicayta kay chaqatapuni Sonsan llaqtapi, kunan iglesia ukhupi ñuqa toriasqa karqani, chantapis seminarioman rirqani, Bibliata yachayta qallarirqani. Y evangelio niqta kawsakuspa imatataq ñuqa t'ukurirqani. Ñuqa rirqani huk campañata ruwaq iglesia presbiterianapi, chaypi achachiq ususin kasharqa, payqa salvacionta hap'ikurqa. Chiqatapuni payqa manchayta munakurqa Jesusta. Kay hermanaqa nirqa tatanta, tatay, campañata ruwanachis, ñuqa chayta mañarikuyki nispa pay mañarikurqa. Presbiteriana iglesia karqa kanpis. Chiqatapuni mana p'achallaypis karqachu chay p'unchaypi churakunaypaq. Ñuqa pusarqani huk wawqi masiyta. Chay wawqi masiyqa hatun karay ñuqamanta karqa. Phuman chayku chay pachaqa maqt'as chimpaykamuwarqayku. Chay pacha paykunaqa sacoswan kasarqanku, p'achallisqa trajewan. Paykuna allin sumaq k'acha runas kasarqanku. Chaymanta chay presbiteriana iglesiaman chayaspa chay hermano nirqa, haku p'achanchista cambiakamunachis. Ñuqa chay wawqi masiq p'achanta churakurqani. Chay wawqi masiqa hatun karay karqa, p'achantaq hatun karqa ñuqapaq. Pero chay ratupi ñuqaqa ñuqaypaq p'achayqa huch'uy karqa, paypaq mana cinturonllatapis churakuy atirqachu. Mana ima ch'ampapis karqachu ñuqaykupaq. Chay p'unchaypi ashkha runas salvacionta hap'ikurqanku. Chay iglesiaqa tifrakorqapuni. Chay yachachispa salvacionta hap'ikorqanku. Karqa ashkhaspuni, ñuqataq chaypi waj iglesiaspipis campañata ruwarqani, presbiteriana iglesiapi Pompi, ashkha iglesiaspi campañasta ruwarqani, chantapis waj iglesia kallarqataq, Sencho Sencho iglesia nisqa karqa, chaypipis campaña ruwallarqanitaq. Chay pachapi ashkha runa salvacionta hap'ikurqanku, chantapis sapa kuti Delloman riq kani chaypiqa tantaq kani wawqi masista comunionpi comunión kananpaq paykunawan. Pero kay runa salvación hap'iytawan sinchi kusisqa kasarqanku, pero paykuna pisiman pisi wañupusarqanku. Ah, kanchu uj mana allin entiendiy evangelio nisqaywan, suqta killamanta chanta ñuqa riq kani paykunata mask'aj. Chay runa sinchi kusisqa kasarqanku, pero paykuna wañusarqanku. Chantapis ah, paykuna perdón de pecado hap'ikunku kanpis, pero paykuna uj pastorwan mana salvo kasqanta, chanta paykunaqa pisimanpis wañusanku, chayta ñuqa entiendey atirqani. Ah, chantapis ñirqani, ñuqa manchayta predicayman nirqani kay evangeliotaqa, pero chayta qhawaspa chay ratumanta t'ukuyniyqa tifrarikurqa, sunquypipis ujinata t'ukurirqani. Ah, evangelio predicanayta ñuqa este ministrosta wakichinay tiyan. 7 uj watapi ñuqa casarakurqani. 72 watapi waway nasikurqa. 72 watapi waway nasikurqa. Enero killapi 25 p'unchaypi. 25 enero killapi 73 p'unchaypi wawayqa uj watata junt'arqa, chaymanta ñuqayku Degoman rirqayku. 27 ñuqa Degoman rirqani, chaypi evangelio obrata ruwarqayku, iglesiata Phadompi qallarirqayku. Chay iglesiata qallarispa Phagonpi 25 runas karqa iglesiapi. Chaypi qallarirqayku chay yachachina wasita escuela misionera nisqata. Ñuqa wawqi masisman nirqani, ah, escuela misionerata ruwasaq nirqani. Pastor, imataq kashan chay escuela misionera nispa niwarqanku. Ah, chaypi yachachisun misioneros kanankupaq. Maypi chay ruwasun? Iglesiapi. Maypi puñunqanku? Iglesiapi. Imata mikhunqanku? Iglesiapi. Imata mikhunqanku? Arrozta mikhunqanku. Tukuypis mancharikurqanku. Chantapis ñuqa t'ukurirqani Tata Dios kusikunanta kay ruwaywan. Mana hinalla karqa, chaqatapuni sinchi llarqhayta pasariq kayku. 76 watapi escuela misionerata qallarirqayku, kunankama llank'arisayku. Chantapis misionerosta kachayku kay pachapi tukuy niqman, tukuy ayllusman. Kunan watapis sinchi kallpayuqpuni kay evangelio lluqsirimun. Primaverapi Brasilman rirqayku. Iglesia Asambleas de Diosman rirqayku. Lunes p'unchay karqa. Ñuqa chaypi t'ukurisarqani imatataq predicanayta. Chayman hamurqanku 2000 pastores iglesiamanta. Ñuqa uj hora kuskaniyuqta predicarqani paykuna ñawpaqinpi. Chantapis nirqani, haku khuska rinachis chay denominación sinchi agradecisqa kasarqani. Chantapis watiqmanta kashayku paykunawan parlarispa kay evangeliowan. Uj sinti ch'uwapuni kashan imatapis ninku. Tukuy allimanta qhawarinku kay evangeliotaqa chiqatapuni wakin runasqa hatun sunqus kanku paykuna karunchakusanku iglesiamantaqa karunchakunku iglesiamanta mana ujllapis kanchu allin riq paykunataqa ñuqanchik kay evangeliota rimarisayku uj feyniyuq kan chayqa chay fe Abrahampata chay Davidpaq feynin kay fe rikhurishan kay fe sunqunchispi kapuwanchis kanpis kayta chaqrunchis t'ukuyninchiswan chayqa qhawayninchispaq mana atikuq hina kashan chay fewan iskaykachasanchis mana creeyta atisanchischu wisay sinchina nariwarqa chay pacha kinchi mikhusaq dencha mikhusaq chayqa wañuyta hina qhawarikuq kani mana hayk'aqpis chay pactuntaqa chuqanchu mas bienpis junt'an chay pactutaqa sinchi sumaqpuni kashan kay palabrapi creekuy ashkha pecaduyuq kashanchis Dios yacharqa israelitas mana ley junt'ayta atinankuta chay leyta quwarqanchis chay pecadunchismanta riqsikunanchispaq mana kanchu ujllapis kay leyta junt'aqa Tata Dios mask'asqa ujinamanta ñuqa perdonasaq sara ruwasqasninkuta ma ujtawan uyarikusaqchu pecadosninta nin kay kashan kay musuq pacto kaq pichus kay pactota invalidanku chayqa chay leyniqtaqa uj leyniqtaqa paykuna maldisqa kashanku pero kunan ñuqanchis kay musuq pactota creekunanchis tiyan ñuqa perdonasaq sara ruwasqasninkuta kay kashan kay musuq pactoqa sichus Dios mana perdonanmanchu karqa pecadunchista Dioscha pecador kanman chiqapunchari chiqatapuni Tata Diosqa perdonawanchis Jesucristo llawarninrayku chayta creenanchis tiyan pecadunchis mayllasqaña kasqanta mana kaypi niyta munanchu leyta junt'ananchista tukuypis leytaqa ma junt'ay atinkuchu mana ujllapis kanchu ñuqanchis leyta junt'aqa chay leyqa kay feqa kashan Tata Diospaq promesanpi creey chiqatapuni creena hap'inanchista ñuqata wisay sinchitapuni nanariwarqa pero thanikurqanipuni ñuqa creerqani hinamanta entonces thaniyarqani wisaymanta ñuqa nirqani iskay kinsa killallacha kawsasaq kaymanta ñawpaqpi nirqani pero kunan p'unchay misionninchispiqa tukuy kay pacha kawsayta evangelioman tifrarisanchis Estados Unidospi 20 iglesias tiyan 50 estados kashan Estados Unidospi sapa estadopi munayku ruwayta 10 iglesiasta munayku uqhariyta Estados Unidospi chay pastores sermonikuta uyarispa sumaqpuni kashan khuska llank'arina nisanku chantapis cantata de Navidad qallariku watiqmanta qayna wata pisimanta pisi qallarirqayku kunan wata 22 llaqtapi qallariyku chaypi 15 horas ñawpaqta niraq cantata ruwasaqtiyku ñuqayku waqyarqayku pastoresta hamunankupaq wakin iglesiasmanta hamunku 100, 200, 300, 500 ashkha pastores chayarimunku. Chay pastores ñawpaqinkupi niraj kantatata qallarisaspa evangeliota rimarerqayku. Qankuna yachankichis ima kasqanta? Tukuy chay runas Estados Unidosmanta sinchi kusisqa kasanku. Tukuy pastores chay Estados Unidosmantapis allinta wajiriswayku. Qayna wata qallarerqayku tardeta mana huk lugar tariyatarqaykuchu. Chaymantapis sapa huk chay centro Toyotapi chaypi 10,000 runas tantakuy atinku, pero sinchi karu kasan chaypi presionqa. Mana ñuqa enterota yuyarikuy atinichu, mana yuyakunichu hayk'achus kasqanta. Imaynata pay chay 30 hinalla kanku chay iglesiapi, imaynata paykuna atinkuman apayta karqa chay valorninta. Ashka pastores Estados Unidosmanta yacharqanku chayta. Ashkhas qillqarisarqanku chequesta 1,000 2,000 dolarespi paykuna hina qillqarisarqanku. Y ñuqayku chaywan pagayatarqayku tukuy imata. Chay hatun estadiopi hunt'aykusqa runamanta Mexicopi ashkha runa hamusqanku carrosninpi tukuypis chanta kutiripurqanku. Pastores kantatapi kaqkunapis paykuna yanapawarqayku, paykuna llank'ay munarqanku ñuqaykuwan. Ashkha runas huk hora kuskaniyuq iskay horata paykuna palabrata uyaritawan salvacionta hap'ikurqanku. Ñuqanchis ñuqa allin kaq runachu feyniyuqchu kani, chantapis sospechasqa runa kani. Pero Tata Diospaq palabranta creeyta atini. Ñuqa chiqatapuni sinchi llullakurqani, suwakurqani. Pero chantapis ñuqa creekuni justo kasqayta chay palabra niqta. Jesucristo crucificakun, chantapis llawaniwan tukuy pecadonchista llimphuchawanchis, chay kashan creey Jesucristopi. Kunan p'unchay ashkha iglesias Coreamanta nisanku pecadores kasqankuta. Chantapis nisawanchis secta kasqanchista, justo kanchis nisqanchismanta. Sinchi k'acha kasan. Manchay agradecesqa kashani kay evangeliota predicasqaymanta. Ashkha iglesias kay pachamanta qhatiyta munawanchis, kikin ñuqanchis ruway munanku. Kay feyqa pensa tukuyninchista chuqay kashan, supay ñuqanchis ukhupi churan aychanchispaq munayninta. Chantapis ruwasan Tata Diospaq palabranta chuqananchispaq y tukuyninchispaq qhipanta rinanchispaq. Pipis kachun qankuna ukhupi creenanchis tiyan Tata Diospaq palabranta. Chanta qankuna santos kankichis. Chantapis kasun huch'uy Jesucristo. Chay fe kapuwasun chayqa kunan p'unchaypis ñuqa t'ukuruni chaypi. Kimchonpi primera vez rirqani chaypi warmi wawitan karqa, hatun wisayuq kasarqa. Sinchi llarqhaypi kasarqayku. Ashkha p'unchayta llarqhayta pasararqayku. Chantapis warmiywan huk orfanatoman rirqayku. Ñuqa chaypi directorwan tinkurqani. Y nirqani payman ñuchaq yachaq kaqkuna kayku evangeliota wasman qonaykupaq. Qankuna yachankichischu 18 8niyuq junt'aspa chay wawasqa lluqsinanku tiyan chay orfanatomanta. Imataq kanqa paykunamanta? Mana ñuqa imatapis munanichu. Solo qanqa phisqa p'unchayllata qan saqiway chay wawasta, ñuqa Bibliata paykunaman yachachisaq nirqani. Chay director pastor karqa kanpis. Payqa nirqa arí ruway nispa. Warmi paykunaman taki yachachirqa. Chantapis Bibliata yachachikayku. Chay directorqa tukuy imatacha qhipamanta uyarimusarqa. Sinchi kusisqa kasarqa. Chantapis almuerzota apamurqa. Ñuqa sinchi mancharikurqani warmita qhawaspa, payqa manchaytapuni qhawarirqa mikhuyta. Sinchi misk'ipuni mikhuy kasarqa. Mikhurqayku chaymanta watiqmanta Bibliata yachachillarqaykutaq. Chaymi sumaq mesatapuni churawarqayku, chaymanta cenarqayku, vuelta palabrata yachachillarqaykutaq. Chay p'unchay chaypi cenay tukuchayku. Ch'isi tukukuqtin purispa rirqayku wasiman. Desayuno llarqhaypi kallarqaykutaq, pero wataq kutirirqayku chayman. Allinpuni karqa chay orfanatopiqa. Chay waqchasqa abras uqllaykuwaq kayku, waqaq kanku paykunaqa uqllaykuspa. Hinamanta chay director chaymanta wañupurqa. Pero chanta payqa hatun yachachina wasita ruwarqa. Hatun colegio karqa Kimchun llaqtamanta. Huk p'unchay cantata navideñata Degonpi ruwarqayku. Chaypi chimpamuwarqayku huk runa. Chantapis pay niwarqayku, ñuqa director kani chay Kimchun llaqtamanta nispa. Ñuqa payman nirqani, ñuqa chay colegiota riqsini nispa. Imaynata qan chay yachachina wasita riqsinki? Ñuqa chay pastormanta parlarirqani, chantapis pay niwarqa, payqa tatay nispa. Chay pastorqa kunan chay director sinchi gustakun ñuqaykumanta. Huk p'unchay chay yachachina wasiman rirqani. Almuerzo hora karqa, haku mikhuna nispa niwarqa. Chay p'unchay ñuqa rinay karqa retiro de Yoman. De Gon. Q'aya hamuymanchu? Hamuy q'aya. Q'ayantin ñuqa rirqani wawaywan. Restaurantepi wayk'uwasqayku, wakaychata mikhurqayku, huk ladoman churarqayku, chantapis evangeliota payman predicarqayku. Chantapis pay hap'ikun salvacionta. Sinchi agradecesqa kashayku. Mana qankuna qhawariyatinkichikchu, sinchi mancha agradecesqa kashayku. Tata Dios sinchitapuni llank'arirqa. Pero supaypis kikillantata t'ukuyta churawanchis. Pero chay t'ukuyta chuqaspa hukmanta huk kay palabrata Tata Diospata creenchis chayqa, ñuqanchis chiqan runasman chayanchis. Qankuna ukhupi qhawasuma imatachus Tata Dios llank'arisqanta. Chantapis allinta predicayatinchis. Feyninchis kan chayqa bendicionta hap'ikunchis. Ñuqakunakama sumaqta bendecisqa kawsayta tiyarikuni. Kay feyqa chiqatapuni sinchi allin kasan. Tukuyniyta achuqaspa kay palabrapi creekuni. Kunankama tukuyninchispi creenchis. Allin tukuy sunqunchismanta lluqsi hinaman tiyakunchis. Kunanqa kay tukuyta chuqaspa Tata Diospaq palabraman hina tiyakunanchis. Entonces Tata Dios sumaqlla ak'arinqa qankuna ukhupi. Supayqa cargata qusunqachikqa ama ch'awkiyasqa kaychischu, sino kay palabra niqta feywan kawsakuychis. Pecadonchis perdonasqaña kashan, chaypi creenanchis tiyan. Ñawinchispaj ashkha pecado tiyan, pero Señorpaj llawarinrayku mayllasqa kanchis. Entonces cheqapuni kasan mayllasqa kasqanchista. Cheqatapuni justos kanchis. Kay fe kapuyqa Diospi creena kashan. Qankunapis Abraham hina, David hina. Kankichis cheqan runas. Mana ujllapis qankunamanta. Ñuqa suyani qankuna cheqan runas kanaykichista. Pachi, pachi, pachi. 탄식할 때 주께서 그때도 같이 하사 언제나 나를 생각하시네. 언제나 주는 날 사랑하사 언제나 새 생명 주시나니 영광의 기약이 이르도록 언제나 주만 바라봅니다. 내 몸의 약함을 아시는 주, 못 고칠 질병이 아주 없네. 괴로운 날이나 기쁜 때나 언제나 나와 함께 하시네. 언제나 주는 날 사랑하사 언제나 새